Bonjour à tous, salam alaikum. On va commencer l'aventure d'aujourd'hui. Une randonnée solo. Inch'Allah, Abdina Abslim. On va aller au Tikhta, à Boulira. On va voir comment ça va être. En attendant le lego, juste la première chose à faire, c'est de se mettre à la marche ou de me rajouter, de la sueur, de l'énergie perdue, c'est de l'énergie perdue, tu m'as une part, donc directement le bus. وزيد لا سيور ومعها شويه برد يضربك الريح بور ايفيتي تمرض ثاني مليح ابري لازم ديروا لاطونت شوفوا بلاصه مليحه تكون بلات باش نديروا فيها لاطونت وما تكونش بزاف اكسبوزي اون سي جامي طومبات الريح كاش ما يصرى راك مخبي ولازم لاطونت فيكسيها بيان on sait jamais. ثاني لازم تجمع الحطب لازم تجمعه افو ما يطيح ظلام هذه تروا شوز افير باش كي يطيح ظلام تكونش على النار مام فيا با ولي سانج لي ليان ما يجوش ليك يخافوا النار